Егер де сен жазғанды білсең, SMS жазғанды білсең, сөйлегенді білсең, телефон бар болса, интернет бар болса, кішкене уақытың бар болса, анда бір айда 50 мыңнан жоғары, стабильно 50 мыңнан жоғары айлық қалғанға болады. Мен сені ұшу жұмысқа шақырамын. Барды толық түсіндіріп айтып беремін, үйретемін. Барды деп жөнекөй. Болған сіз башқа біреуге реклама қылған үшін сізге компания төлеп береді ақша. Болған еш нәрсе қылмайсыз, бұл жақтан только реклама қаласыздағы. Болған реклама қалған үшін сізге ваша рекомендация, компания сізге ақша шығарып береді да. Бұл шындығында реалды, әбден шындығында бұл шын. Жаңа айқын нәрсе бола тұрған еш. Бұл реалды ойлап болыңыздар. Бұл қалып емес, бұл шындай компания. Бұл жақта диплом не требуется. Стажерка қылмайсыңдар. Бұл жақта анализ тапсырмайсыңдар. Компьютерный тестирование қылмайсыңдар. Бұл жақта пол не имеет значения. Барлық адамдарды компания құшағынан жайып қабыл алар еді. Қыздар және балдар. 18 жылдан өткен барлық адамдарды мен командама шақырамын. Азыр маған жазып, азыр маған байланыш. Сен қашан ғана бастағандан бастап, бапаттан бастасам, маған байланышсам, ошол ұшудан бастап, сен білесің оның түрі өнігі өтті. Ошындықтан, егерде сенің айына 50 мыңнан жоғары стабильна ақша алғың келсе, ошо алғанға уақытың бар болса, анда маған азыр жаз, азыр байланыш, жаңа азыр іштеп башта. Барыңыздарды күтемін. Сөзсіз байланышыңа. Сөзсіз.